Хайдах баҕар түбэлтэҕэ кинигэни аттыгар илдьэ сылдьыан сөп. Муус устар бастакы өрөбүлүгэр биһиги республикабитигэр аҕалар күннэрэ. Онон бука бары Сахабыт сирин аҕаларын саҥа күн айар коллективин аатыттан эһигини эҕэрдэлиибит. Бүгүн биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттыы кэллилэр. Аҥардас аҕалар түмсүү председателэ Иннокентий Николаевич Спиридонов уонна түөрт оҕолоох аҕа Аял Владимирович Иванов. Үтүө сарсыардана. Үтүө сарсыардана. Дьэ бу түмсүүгүт сыала-соруга хас аҕа баары республикабыт үрдүнэн таһалта? Биһиги түмсүүбүт 2017 сыллаахтан саҕалаан үлэлииллэбит. Республикабыт үрдүнэн где-то 800 курдук аҕа баар, оҕото аҕалар. Мантан Дьокуускай куоракка? Манна Дьокуускай куоракка где-то күүсэн тахха аҥардастыга бар. Ону биһи сыабы задача үтсенте хаддакан аҕаларга көмөлөспүт киһи диэн. Билигин бу өрөбүл күннэргэ бэйэбит күүспүтүнэн бу улахан кырдьаҕастарга тыыл үлэһиттэригэр биһиги субботниктарын ортотуу Онон көмөлөһөбүт аха. Онтон бу түмсүүгүт 2017 сылта. 2017 сылга иккис съезд буолбута аҕалар кэннэрэ. Онтон аҕалааммыт биһиги бу аҕалар аҥардастыы аҕаларга бээтигэр туһунан улахан көмө оҥорор туһунан сыл задача туруорунаммыт онтон. Онтон дьэ бу түмсүүгэ төһө көхтөөхтөрүй? Көстөр дьэ бу дьэ үлэ-хамнас бөҕөтүн акцияларга кыттар эбиккит, хаартыскалары көрдөххө. Биһиги ити парк культураны кытта контракт түһэрсэммит кинилэргэ эмиэ бу территориятын өрө тардарга көмөлөһөбүт. Биһи кинилэртэн бииртэн оҕолорбут кинилэргэ зато паркаҕа кэлэммит оҕолорбутун эмиэ хынньатабыт, унньутабыт. Ол иһин уонна биир сыабы задача биччэн сквер тутуохпутун баарабыт аҥардастыы аҕаларга анаан парка культуры. Биһи аҕалар сыалбыт задачабыт диэн туоҕай бүтүнэн девизпит построить дом, вырастить сына и посадить дерево диэн. Ону биһити биһити дьиэ туттаммыт, билигин оҕолономмут, хайдара мас ордуохпутун баҕарабыт, ону бэйэбит лепталтан хаалларар гына сквер оҥоробут буолар парка диэн ону баҕаналаахпыт. Бу наһаа үчүгэй күрэх буолан ааспыт диэн аҥардас аҕаларга бу күрэх туһунан кэпсээн аһараҕыт. Бу бастакы тэрээһин буолар конкурс фестиваль «Мой папа самый лучший» диэн. Эти тэрээһиҥҥэ улахан көмөнү, конечно, хатастар оҥордулар. Бу Хатас администрацията, Тускул киин центра, Котуна Лига женщин, Совет отцов, Лига отцов. Биһиги бу кыттыһаммыт бары үчүгэй батык бу Хатас иһигэр араас округуттан 11 аҕа кыттыылаах конкурс фестиваль оҥорбут. Эһиилгиттэн масштабпытын улаатынаммыт республиканскай гына улуустартан ыҥыртылааммыт онно оҥорор тэрээһин тэрээһиннэр оҥортулар санаалаахпыт. Хэп, Айаал Владимирович, эн түөрт оҕолоох аҕаҕын, бэйэн тускунан кэпсиигин ханна олороҕутуй, тугу үлэлиигиний, онно оҕолорун туһунан. Мин булана түөрт оҕолоохпун. Оҕолорум улахан кыыстаахпын. Онтон уол кэлэр, кыыс кэлэр, уол кэлэр дии чуумайдык бэйэбит Хатаска дьиэ майдаан олоробут. Оҕолорум Хатас оскуолатыгар үөрэнэллэр. Хатаһы булбутум диэн куоракка оскуола проблемата постоянно булар. Хатаска буоллаҕына более түргэнник ханна даҕаны атын оскуола көрдөөһүнэ суох более спокойно ол өттүнэн. Оҕолорум сүндү үөрэнэллэр, бары хорошистар, улахан уолум отличник, Кыра кыыһым улахан кыыһым активистка аҕай, корейскай тылын үөрэтэр, танцевальнай группа бэйэлэрэ тэринэ сатыы дьалла кыргыттардыы. Оны же бу аҕалар күннэринэн эҕэрдэҕит. Онтон бары бу республика аҕаларын барыларын бырааһынньыгынан илиитисинигэр диэптин баҕарабыт. Уонна бу курутун маннык көхтөөхтүк кыттыһан ыҥырдахпытына бары бар түмсэн маннык же кырдьаҕастарга көмө оҥоробутун тохтоппоппут бастаан саалыы турабыт туһугар диэн. Дьэ бу түһэ да кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыккытыгар махтанабын, эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабын. Онтон күндү көрөөччүлэр бу өрөбүллэри эһиги олус туһалаахтык атаарын кэлэр нэдиэлэҕэ дылы.